Bon apremidi e byenveni pour swiv nou bilten nouvel midi edmi pour sa Lendi le 15 Me. Dan nouvel ozordi, dirizan 19 lazans anti-koripsyon Lafrik e ki form parti Commonwealth pe zwenn dan kad 13yenm konferans rezyonal bann lazans anti-koripsyon Lafrik. Kat ansenyan ki pe fer degre dan ledikasyon kot Liniversite Sesel pe al Moris pour ganny leksperyans lo fason ki lansennyman i fer dan bann lekol dan sa pei. Bann detay aprezan, dirizan 19 lazans anti-koripsyon Lafrik e ki form parti Commonwealth pe zwenn apartir ozordi kot lotel Savoy dan kad 13yenm konferans rezyonal bann lazans anti-koripsyon Lafrik. Envite spesyal kot sa konferans i Sekreter Zeneral Commonwealth, Patricia Scotland, e tenm sa enn konferans i ini bann pei Afriken ki form parti Commonwealth dan kad lalit kont koripsyon. Sa konferans i en loportinite pour sa bann lazans anti-koripsyon partaz leksperyans lo meyer fason pour elimin koripsyon dan zot diferan pei. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ki'n ofisyelman ouver sa konferans, kot in lans en lapel pour sa bann lazans angaz plis bann sitwayen dan lalit kont koripsyon e ki sekter prive i osi zwe en pli gran rol pour devlop bann kod etik ki anpes koripsyon arive. For while those involved in corruption can recruit top international lawyers and even launch media campaigns to bring down and accuse the government of witch hunting, you can easily find yourself at a disadvantage. But fight corruption, bring out the truth, and get those responsible to face the judicial finish. We have to keep doing for the sake of our children. In your discussions and drafting of the Seychelles communique, set ourselves a challenge. One, please remember that corruption is not only about bribes. People, especially the poor, get hurt when resources are wasted or diverted. That's why it is so important to understand the different kinds of corruption that infect our society and develop smart responses. Two, give power and voice to the people. Suggest and create anti-corruption pathways that give your citizens relevant tools to engage in helping you identify priorities, problems, and find solutions. Three, cut out some of the red tape. Bring together formal and informal processes, government and non-governmental groups to change behavior and monitor progress. Lapolis pe demann Shami Lesperance, aze 15 an, sorti Anse Boileau, pour pran kontak avek son fanmir oubyen raport kot okenn stasyon lapolis pli pros irzan. Dapre en kominike lapolis, Shami ti dernyen ganny vwar yer anviron 5 er edmi apremidi lo terminal bis anvil. I ti sipoze pe al pran bis pour al Anse aux Pins, Anse Boileau, pardon. Ziska prezan, son fanmir pa konnen kote i ete. Lapolis pe demann nenport endividi ki konnen oubyen annan lenformasyon lo kote Shami i kapab ete pour kontakte Kordgard Santral lo 4 28 80 55 oubyen son sant komann lo 4 28 80 00, nimero 999 ou 133 irzan. Prezidan Ramkalawan pou konmans son seri miting piblik dan tou distrik apartir ozordi. Sa premye miting pou fer dan distrik Bel Ombre dan sant kominoter. I pou konmans 5 er apremidi e i ekspekte pas an direk lo SBC 3. E bann miting i kontinyen sa semenn, demen pour La Rivière Anglaise dan ex School Meal Centre e lezot pour dan bann sant kominoter, Merkredi Mont Buxton, apre pour Roche Caiman, Anse Boileau e Sanmdi 3 er, miting pour dan sant kominoter Glacis. State House i dir ki sa bann miting pou pas an direk lo YouTube e Facebook. Kat ansenyan segonder ki pe fer degre dan ledikasyon kot Liniversite Sesel pe al Moris, kot zot pou ganny sans eksperyans sistenm ledikasyon sa pei. Pandan en seremoni bomaten, sa kat ansenyan ki ansenny lasyans sosyal ti ganny zot tiket avyon e lezot dokiman ki zot pou bezwen pandan sa en mwan ki zot pou Moris. Sa kat ansenyan i premye group etidyan Liniversite Sesel pou ganny en tel loportinite e zot pou kit pei apredemen, Merkredi le 17. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, i dir ki sa linisyativ i form parti enn zot lobzektif stratezik pou donn etidyan leksperyans enternasyonal. Ler ou sorti en pti moman, ou al war ki pe pase aletranze, i anrisi sa ki ou pe fer isi konman en profesyonnel, e la dan sa ka spesifik, dan ledikasyon. E bann etidyan i kapab lekol isi, fer zot formasyon isi, me ler zot ganny ekspoze aletranze, zot vwar en lot fason fer, zot ganny lot koleg, savedir zot kree en gran network osi, ki menm ler zot pou pe travay isi, zot pou kapab pe negosye avek zot bann, oubyen koresponn avek zot bann koleg, par egzanp Moris oubyen dan lezot pei. E sa i donn zot en pli bon konesans pour zot pratik, me osi pour konteni zot size. Donk pour nou sa i krisyal, i enportan ki lo tou nou progranm evantyelman nou annan sa loportinite pour nou bann etidyan al war ki pe pase dan en lot pei. Dan spor, foutbol, se lekip Saint Michel ki pe domin klasman nasyonal Champions League lo 22 pwen avek pli bon diferans gol ki Foresters ki dezyenm lo menm kantite pwen. Zisteman, Saint Michel ti rat en sans pour ouver lekar antet klasman Sanmdi pase, ler zot ti fer match draw 0-0 kont lekip Pralinwa Côte d'Or Amitié. Toulede lekip ti ganny plizyer sans pour skor, me personn pa ti kapab fer konte. Alafen 90 minit zwe, sa lekip Pralinwa ek son oponan baze Anse Aux Pins ti partaz sakenn en pwen. Me sa rezilta in gard Côte d'Or senkyenm lo 17 pwen. Match li menm ti en match balanse, me selman ti pe dezapwente parski nou ti'n monte pour nou ganny 3 pwen. Me selman lafen di zour, pa'n kapab ganny 3 pwen, nou'n ganny 1 pwen. Nou still ankor dan race pour Lakoup Lig. E reste nou ankor de match, nou a lager. Si Dye in anmas sa lakoup pour nou, nou a gannyen, me si pour en lot lekip, sa lot lekip a gannyen. Me nou pe tap tou pour nou gannyen, parski depi dernyen Lakoup Lig nou ti gannyen 2017. E mon krwar nou dan right track pour nou ganny sa lakoup. Lenportan se pa perdi sa match ozordi. Swa at least nou sorti ek en pwen, oubyen lobzektif se ti pour ganny li, me esansyel nou kapab sorti avek en pwen, nou satisfe. E se avek nouvel spor ki nou termin nouvel. Tanto 7 er, zot kapab swiv bilten nouvel an Kreol lo Radio Sesel e 8 er diswar lo SBC. E parey mon ti dir pli boner, i annan premye miting ki Prezidan pou fer dan distrik, e sa pou fer ozordi 5 er Bel Ombre, e sa i ekspekte pas an direk lo SBC 3. Mersi pour ki'n swiv nouvel. Pas en tre bon apremidi.